Di tanah Jawa yang syarat akan doa dan legenda, di antara debur ombak yang tak pernah benar-benar diam, tersembunyi sebuah kisah yang diwariskan turun-temurun. Kisah tentang penguasa Samudra Selatan. Sosok perempuan agung yang namanya disebut dengan hormat, bahkan dengan bisikan. Ia dikenal sebagai Nyi Loro Kidul. Konon, dari pesisir selatan Pulau Jawa, terutama di kawasan seperti Pantai Parangtritis, masyarakat percaya bahwa setiap ombak yang datang membawa pesan. Bahwa setiap angin yang berhembus menyimpan rahasia. Bukan sekadar legenda, bukan pula sekadar cerita pengantar malam, namun sebuah simbol kekuatan, tentang luka yang berubah menjadi kuasa, tentang kesedihan yang menjelma menjadi keabadian. Malam ini, kita akan menyelami kisahnya, kisah tentang seorang putri, yang bangkit menjadi Ratu Pantai Selatan. Nyi Loro Kidul, Ratu Pantai Selatan. Di tanah Jawa yang diselimuti kabut misteri, di antara debur ombak yang tak pernah tidur, tersimpan sebuah kisah legendaris tentang penguasa Laut Selatan. Namanya, Nyi Loro Kidul. Konon, pada masa kejayaan Kerajaan Mataram, hiduplah seorang putri cantik jelita bernama Dewi Kadita. Parasnya bagaikan bulan purnama, lembut tutur katanya, dan berhati seindah cahaya fajar. Namun di balik kemilau istana, iri dan dengki tumbuh dalam bayang-bayang. Fitnah dilontarkan, sihir jahat dikirimkan, tubuh sang putri tiba-tiba diserang penyakit mengerikan. Kulitnya terluka, rasa sakit menjalar ke seluruh tubuhnya. Istana yang dulu penuh pujian, kini berubah menjadi bisikan dan cemoohan. Dengan hati yang hancur, Dewi Kadita memilih pergi. Ia berjalan tanpa alas kaki, menyusuri hutan dan perbukitan, hingga akhirnya sampai di tepi Samudra Selatan. Ombak bergulung tinggi, angin menderu keras, langit seolah ikut menangis bersamanya. Di tengah keputusasaan itu, terdengar bisikan gaib dari arah lautan. Wahai putri yang teraniaya, laut akan membersihkan segala deritamu. Datanglah, dan takdirmu akan berubah. Dengan air mata terakhir yang jatuh ke pasir, Dewi Kadita melangkah maju, dan menjatuhkan dirinya ke dalam ombak yang ganas. Tubuhnya tenggelam, namun, laut tidak membinasakannya. Air samudera justru menyembuhkan. Luka-lukanya lenyap, kulitnya kembali bersinar, rambutnya terurai panjang berkilau bagai sutra hitam. Makhluk-makhluk penghuni laut bersujud, gelombang besar terbelah, dan sejak saat itu, Dewi Kadita bukan lagi manusia biasa. Ia bangkit sebagai Nyi Loro Kidul, Ratu Pantai Selatan. Ia mengenakan kebaya hijau zamrud, warna laut yang dalam dan misterius. Hingga kini, masyarakat percaya warna hijau adalah warna kesukaannya. Di pantai seperti Pantai Parangtritis, banyak orang menghindari memakai pakaian hijau, sebagai bentuk penghormatan. Namun Nyi Loro Kidul bukan sekadar legenda menakutkan. Ia dipercaya menjaga keseimbangan alam, melindungi laut dari keserakahan manusia, memberi peringatan bagi mereka yang sombong, dan menjaga mereka yang datang dengan hati tulus. Bahkan dalam cerita turun-temurun, ia memiliki hubungan spiritual dengan para raja Jawa, termasuk garis keturunan Kesultanan Yogyakarta, sebuah simbol bahwa dunia nyata dan dunia gaib berjalan berdampingan, saling menjaga harmoni. Kini, setiap kali senja menyentuh Cakrawala Selatan, ketika ombak berkilau kehijauan diterpa cahaya jingga, masyarakat Jawa masih percaya, sang ratu sedang mengamati, bukan untuk menakut-nakuti, tetapi untuk mengingatkan, bahwa alam harus dihormati, bahwa kesombongan akan ditelan gelombang, dan bahwa dari penderitaan, seseorang bisa bangkit menjadi lebih kuat dari sebelumnya. Maka jika suatu hari kau berdiri di tepi Laut Selatan, dengarkanlah suara ombak dengan hati yang tenang. Karena mungkin, di antara gemuruhnya, ada bisikan lembut sang Ratu Pantai Selatan, Nyi Loro Kidul. Setelah kita menelusuri jejak takdirnya, kita memahami bahwa Nyi Loro Kidul bukan hanya tentang laut yang ganas. Ia adalah lambang keteguhan hati, lambang keberanian menghadapi penghinaan dan penderitaan. Ombak akan terus datang dan pergi, angin selatan akan tetap berbisik di telinga waktu, dan masyarakat Jawa akan terus mengenangnya sebagai penjaga keseimbangan alam dan simbol hubungan antara dunia nyata dan yang tak kasat mata, sebuah kepercayaan yang juga hidup dalam tradisi kerajaan seperti Kesultanan Yogyakarta. Jika suatu hari kau berdiri di tepi Laut Selatan,
dan merasakan hawa dingin yang menyentuh kulitmu. Janganlah takut, tundukkan hati, hargai alam, dan dengarkan suara ombak dengan penuh hormat. Karena di sanalah, di balik gelombang yang berkilau kehijauan, Sang Ratu Pantai Selatan dipercaya masih menjaga. Nyai Loro Kidul. Yang sudah menonton video ini, semoga diberi kesehatan dan umur panjang, dan rizki yang melimpah. Jangan lupa dukung channel kami. Beri like dan subscribe, biar makin semangat. Terima kasih.